Мин оскуолаҕа Хомустаахха оскуола суох буолан араас сирдэринэн Үөдэйтэн Үөдэйгэ хаҕылаабытым бастакы нулевой первый кылааска, онтон Партизан оскуолатыгар бараммын начальнайга үөрэнэ сылдьыбытым, онтон Нам оскуолатыгар бараммын үөрэнэ сылдьыбытым дьэ уонна ахсыс кылааһы баттыһааҥҥа кэлэммин бүтэрбитим. Ол кэнниттэн хата оруобуна училище аһыллан 1963 сыллаахха Намнааҕы педагогическай училищеҕа үөрэнэ киирбитим. Бу дэриэбинэттэн хаһыа да буолан Таня Баишева, Маша Баишева игин буоланнар киирбит Маша Федорова буолан киирбиппит. Онтон Маша Баишева сөбүлээбэккэ бүтэрбэтэҕэ бырахпыта быһыылаах. Биһи буоллаҕына үһүөн учуутал начальник класстан үлэтин баһылаабыт ылбыппыт. Ол ити 1967 сыллаахха иннинэн онтон дьэ баҕа өттүбүтүнэн быһыылаах Аллайыаха улууһугар тиийбиппит. Ону дьэ интэриэһинэйэ баар манна Намтан биир дьүөгэ кыыспын кытта барбытым, ол дьүөгэ кыыһым буола эппитэ: "Дьэ Аллайыахаҕа тиийэргэ суола-ииһэ наһаа куһаҕан үһү, онон олох баҕар сентябрьга да сентябрь саҥатыгар да тиийдэхпитинэ нэһиилэ тиийиэхпитин сөп үһү" диэн мантан атырдьах ыйын аҕыс күнүгэр биһиги айаннаабыппыт. Онтон антах тиийбиппит, ол күн дьэ самолетка билиэт баар буолан самолёкка түспүппүт, Чокурдаахха хата ол Аренолар наһаа үчүгдүк көрсүбүттэрэ. Бэйэлэрэ главный булгаахтар илдьэн хата биһигини бэйэтин бэйэтигэр илдьэн олоппута. Хассыҥҥытыгар баллааны катер кэлэн Индигиир өрүс устун ол Ойоотун диэн аҕыс кылаастаах оскуолалаах сиргэ тиийэн хаалбыппыт. Иэнэ наһаа эрдэ тиийбиппит онно. Ону оройуонуга тиийдэн турдах докумуоммутун тутта турдахпына, ол курдук булгаахтар түөсэлэр олороллор уонна этэллэр: "Оо, барахсаттар, билбэт буоллахта дии, наһаа эрдэ кэлбиттэр. Оскуола аһыллыытын саҕана күрээн хаалаллара буолуо, хата дьиэлэрин ахтаннар" диэбиттэрэ. Инэн баран ону эппиттэр быһыылаах, оскуола администрацията билигин антах тиийбиппитигэр орто саастаах завуч киһи баар этэ, Слепцов Василий Васильевич диэн киһи. Дьэ, биһигини олох дьэ туохтааһын бөҕө, көрүү-истии бөҕө буолла. Балыктатан да көрөр, хатааһылатан да көрөр, туундараҕа илдьэн сыал да ыттаран көрөр, дьэ ол бириэмэни атааран сөп да кыргыттар күрээн хаалыахтара диэн ол куттала быһыылаах. Үһүө буолан тиийбиппит сразу. Үс Намы бүтэрбит кыргыттар. Ону биһиги оттон ананан кэлбит дьоннор олох да ол туохтуур туһунан, күрүүр туһунан олох да санаа суох буоллаа дии. Инэн икки сыл үлэлээбитим. Арай быллаана сыл аайы ол икки сыл үлэлиирбэр кыргыттарым эмиэ баран хааллар, биир сыл үлэлээн бараннар. Атын учуутал кыргыттар, уолаттар балар эмиэ биир сыл үлэлии баран хаалаллар эбит. Онтон мин арай икки эрэ миигин өссө үс сыл үлэлиигин диэтилэр. Ээ, мин ол үлэлээбэппин диэн бараммын туох күрүүр аакка бардым эмиэ. Дьоннор куһаҕан сир буолан улаата мин хаалар эбиппин, үчүгэйдэр бары барар эбиттэр быһыылаах диэммин. Оттон ыспыраапка иһин булан бараллар игин буолуоттан оҕолор игин. Ону Арыйно заведующая ким Селингина Федоровна диэн бурятка түөсэтэ. Ол буолан миигин ыҥыран ылан эн өссө биир сыл үлэлээ диэбитэ. Үс сыл үлэлээ, ол кэннэ мин эйигин Герсеҥҥэ ыытыахпыт, үөрэттэриэхпит, онтон онтон үөрэнэн бүтэн кэмэ манна даже үлэлиэн, халайар туох аппараакка үлэлиэн иһин гыныан, дьэ үрдүөн игин диэх курдук эбии куттаан кэбиһэн, дьэ күрүүр күрүүрүм өссө олох усулуобуйа оҥорон биэрдилэр. Иннинэн күрээн икки сыл буоламмын күрээн кэлбитим почти үс сылбын үлэлиэхтээхпин. Дьэ ничего. Онтон кэлбиппэр Үөдэйгэ учууталлыы учууталлаабытым, биэс сыл учууталлаабытым наһаа үчүгэйдик. Онтукайбын ити быйыл оскуола 100 сылын туолбутугар ахтыы оҥорон биэрбитим. Үөдэй школата хайдах үлэлээбитин туһунан. Вот. Онтон дигинэн былааны мин кыра да сылдьыахпыттан ылата учуутал туһунан олох даҕаны билбэт буоллаам дии. Учуутал буолуом да, ким эрэ буолуом диэн ити в общем олох туох да толкуй суох улаатан оскуоланы бүтэрэн испит эбиппин. Арай сэттискэ күн үөрэнэ сырыттахпына учууталым география учуутала Мөҕөр. Киниэхэ диэри атаахтыыбын да хайыыбын мэниктиибин. Оҕолору уолаттары да дьээбэлиибин игин. Ону кини уолаттар Колмогорова эн мэниктээн бүтэр билигин учуутал буоллаххына бэйэн кэһэйиэн үөрэнээччи мэниктээтэҕинэ диир. Ону ээ суох мин учуутал буоллахпын дайаанка буолан диибин сөп диэммин дьэ мөккүһэбин онту көрүөхпүт диэбитэ. Онтукай оттон бу 42 5 4 тахха сыл устата учуутал буолан кэлэн олордоом дии. Онтон үһүс кылааска үөрэнэ сырыттахпына наһаа үчүгэй ыалга олоппуттара миигин дьонум. Иннокентий Максимович Игнатьев диэн учуутал этэ партизаҥҥа Домна Алексеевна Уваровская диэн кэргэнэ түөрт оҕолоох ыаллар этилэр. Олорго Онно Домна Алексеевна ыарыһах баҕайы үлэлээбэт игин Улима ынырыктык аһынар этим мин кинини. Улимала дьэ оҕолору хоско киллэртээмэ, кинилэр оҕолору хоско киллэртээмэ дьэ үҥкүү үөрэтэбин, ырыа үөрэтэбин, хоһоон үөрэтэбин, ону дьэ аһыы олордохпуна тахсаммыт дьэ оннук остуол иннигэр туран эрэ биирдэ ыллыыбыт, үҥкүүлүүбүт, игинниибит. Ону билигин ол улахан дьээдьэлэр иин буолан Маанньа биһигини өссө диэ ыллат-тыллат үҥкүүлэт-үҥкүүлэт буоларта диэннэр күлсэллэр көрүстэхтэринэ. Ону ол ким Маня диэн ааттыыр этэ миигин. Ону ким Домна Алексеевна дьоннор игин кэллэхтэринэ ону ыалдьыттарга игин була кэпсиир. Ээ бу ким оҕото игин ээ олорор оҕобут игин диир. Онно Маня улааттаҕына учуутал буолуоҕа диир этэ куруутун. Ону учуутал бу идэтин ылбыппын олох сирбэппин. Каникул игин буоллаҕына оскуолабын алдьархай ахтааччыбын, каникул кэнниттэн холобур оҕолору кытта көрсүһэрбин. Оттон кытаанах учуутал диэн ааттанабын быһыылааҕа, оҕолор толлоллор быһыылаах сорохтор. Тоҕо гынан билигин сорохторо иһин бэйэлэрэ сааһыраннар игин олох табаарыстарын курдук буолан хааллылар. Наһаа үчүгэйдик оттон сибээстэһэ олороллор, ордук кинилэртэн ити кими Захарова Матрена Николаевнаны билигин Тимофеева Матрена Николаевна диэн диэн Нам улууһугар биир баар-суох далбар хотун буолан олорор, аҕыс оҕолоох. Ону кинилэри кытта, кинилэр оҕолорун кытта сибээстэһэн олоробун. Сөп буола-буола ыҥырдахтарына өссө күүлэйдии баран кэлэбин. Вот. Уонна Сергеева Елизавета Петровналыын эн-мин дэсиһээччибит эмиэ. Уонна бу Степан Николай Николаевич сарсыарда аайы дорообото, үтүө күнүнэн үтүө сарсыарданан үтүөнү баҕарара эмиэ миэхэ сүрдээх үчүгэй. Онон дьэ итинник үчүгэй сорох оҕолоруттан иһин итинник үчүгэй баайы сыһыаннаахтарыттан кырдьаҕас киһи кырдьаҕас учуутал үөрэр эрэ буоллаҕым дии. Бастакы Хомустаах оскуолатыгар 1973 сыллаахха кэлбитим быһыылаах. Ону Сэмэн Никитичка оттон дойдубар ото кэлиэхпин наһаа баҕарбытым, үөрэйтэн тахсаммын. Ол иһин олох олунньу ый саҕана Сэмэн Никитичка тахха сылдьыбытым. Кинини да кыратык билэр этим. Миэстэлээххин дуо диэммин, ону Сэмэн Никитич баһаатай миэстэтэ баара эһиилги дьылга. Онтон көрүөхпүт, баҕар ол кэнниттэн устан миэстэ тахсыаҕа диэн эрэннэрбитэ. Ол иһин тахсаммын биир сыл баһаатайдаабытым. Манна старший пионер баһаатайынан. Ону ол сылтан эмиэ үлэ үөһүгэр түспүтүм быһыылаах диэтэххинэ, баһаатай диэн саамай эмиэ биир сүрдээх түбүктээх үлэлээх идэ диэн санаабытым. Билбэтим да элбэх курдук буолуо. Ону ити Сэмэн Никитич наһаа сүбэлээбитэ, наһаа көмөлөспүтэ дириэктэр быһыытынан. Онтон иитэр үлэҕэ дириэктэр Холбуйааччы саҕана Николай Егорович Свинобоев этэ. Онно кытта баллааны миигин кытта оттон уҥа илиим, хаҥа илиим, илиим курдук саныыр дьоннорбунан Азаров Николай Филипповиһы этэбин уонна Валерий Романович Петров диэн бааллар этилэр военрук. Олор сүрдээх миэхэ көмөлөһөллөр. Ханнык баҕарар бырааһынньыгы, ханнык баҕарар мероприятиены, күрэхтэһиини үһүөн сүрдээх үчүгэйдик оттон таһаарыылаахтык ыытар этибит. Онтон бу онтон дьэ иккис сылбар кылаас биэрбиттэрэ. Икки буолан үлэлээбиппит. Аатын миэхэ биэрбиттэрэ, бытын буо Татьяна Макаровна ылбыта. Оттон иккис кылааска таххалларын саҕана оҕолор игин барыталааннар быһыылаах. 38 аҕа буолан хаалбытыгар миэхэҕэ то Семен Никитич туттарбыта ол кылааһы. Ол кылаастарым сүрдээх үчүгэйдэр, бары сүрдээх ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар, элбэх баҕайы оҕо учуутал идэтин ылан үлэлии сылдьаллар. Онон киэн туттабын. Ити Ульяна Павловнаттан Атласова бу билигин школатын салайан олорор. Иннэ Айна Константиновна, Елена Николаевна буоланнар эмиэ үчүгэй дуоһунаска үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Сөп, аны таһынан бу ити кылаастартан буоллаҕына ким Ньургууна Петровна диэн Константинова Намҥа эмиэ биир биллэр учуутал буолла, начальник учуутала. Розалия Николаевна Сысолятина эмиэ учуутал буолан Нам коллеһыгар эмиэ үлэлии-хамсыы сылдьар. Оттон уонна оттон биир саамай киэн туттар бу кылаастан оҕом кимим буолар Антонина Афанасьевна Артемьева. Кини билигин иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа куоракка музыка уонна ырыа учууталынан сүрдээх ситиһиилээхтик олох үлэлии сылдьарыттан сүрдээҕин үөрэбин. Уонна биир саамай киэн туттар киһибинэн Сергеева Елизавета Петровна буоллаҕа дии. Кини эмиэ куоракка учууталлары үрдэтэр институкка үлэлээбитэ ыраатта. Усталлыыр кэммэр биһиэхэ оскуолабытыгар сүрдээх олох айымньылаахтык үлэлиир учууталлардаах этибит. Онон биһи киэн туттабыт даҕаны, ол, ол даҕаны киэн туттар этибит. Анна Яковлевна Семенова, Педора Яковлевна Федотова, Галина Георгиевна Алексеева Тути үһүөн нуучча тылын баһылаабыт учууталлар этилэр. Иннинэн кинилэр кэмнэригэр оскуолаҕа нуучча тыла сүрдээх олох үрдүк таһымҥа сылдьыбыта. Элбэх учуонайдар тахсаллара, элбэх учебниктар автордара тахсаллар этилэр, олору кытта көрсүһүүлэр, олор бэсиэдэлэрин элбэх сүбэлэрин-амаларын биһиги истэммит билиибитигэр билии хаҥатынан салгыы үлэлиирбитигэр төһүү күүс буолбуттара диэн сыаналыыбын мин. Анна Яковлевна олор наһаа дьаһаллаах, сүрдээх олох дьэ үлэни тиһэҕэр тириэрдэр туга хаҕалаата, ханнык эмэ тэрээһини ыытаары гынна даҕаны Анна Яковлевна олох хайаан даҕаны олох тиһэҕэр тириэрдэр учуутал этэ. Халайааччы, учуутал да диэбэккин кини халайааччынан үксүн үлэ курдук мин кини сыаналыыбын. Онтон Педора Яковлевна буоллаҕына наһаа намыын, хокку курдук ол гынан баллаан эмиэ ол олорон барытын ситэрэн-хоторон сүрдээх үчүгэйдик киэҥ билиини биэрэн биэрэр учуутал диэн сыаналыыбын. Оттон бэйэбин кытта бииргэ үлэлээбит Елена Егоровна Солдатова наһаа үчүгэй учуутал этэ. Олор мин перемена, перемена аайы киирэммин кини оҕолору кытта хайдах кэпсэтэрин, оҕолорго хайдах сыһыаннаһарын куруутун кэтээн көрөр этим. Кини уруоктарыгар наһаа элбэхтик сылдьыбытым, хайдах рабочай уруоктары ыытарын элбэхтик көрөммүн элбэххэ үөрэммитим. Мин сөҕөрүм диэн Елена Егоровнаттан кини наһаа туох ити пословицы, поговорки бэйэтин тылыгар наһаа туттар этэ. Инэн буолан саҥарар тыла сүрдээх баай, нууччалыы даҕаны, сахалыы даҕаны сүрдээх баай тыллаах, эмиэ да юмордаах учуутал этэ. Бу хоккута, бу киһини кытта кэпсэтэрэ, киһи холобура кыыһыран олорор, кыыһыран киирдэхпинэ эҥин гыннахпына, чэ Мария Ивановна, уоскуй, уоскуй диэн дьэ итинник үчүгэй баҕайытык киһини уоскутар игин түгэннэрдээх буолааччы. Онон мин ити бииргэ үлэлээбит учууталларбын сүрдээх үчүгэйдик уонна күндүтүк саныыбын уонна кинилэр үлэлэрин сүрдээхтик сыаналыыбын. Мария Афанасьевна Соловьева диэн учуутал бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх учуутал буоллаҕа. Мария Афанасьевна мин оҕолорбун төрдүс кылааска таҕыстахтарына саха тылыгар ылан иһэр этэ. Ону мин оҕолорбун сирбэт этэ. Онон мин киэн туттар этибин. Үчүгэй, кытаанах, оттон эппиэтинэстээх учууталга тахсаннар оҕолорум үчүгэйдик үөрэнэллэриттэн. Оҕолор билигин даҕаны, урук даҕаны оҕолор Мария Афанасьевнан алдьархай олох киэн тутталлар, киниэхэ сүгүрүйэр курдук оҕо этилэр. Наһаа үчүгэйдик кэпсиир диэннэр, кырдьык олорон иһэн илиитинэн-атаҕынан далбаатаммат хаһан даҕаны, улаханнык даҕаны кини саҥарбат. Уонна биир кэм тэҥ баҕайы куолаһынан олорон дьэ кэпсээн сыыйдаҕына, оҕолор оҕолор уу чуумпутук олороннор, оннооҕор били мэник уолаттар кытта иһийэн олор истэр буолаллар этилэр. Олор билигин дьэ инньэ дииллэр бары оҕолор. О дьэ Мария Афанасьевна наһаа да үчүгэйдик кэпсиир этэ диэн. Кырдьык да үчүгэйдик кэпсиир учуутал этэ. Наһаа үчүгэйдик университекка үөрэнэн, кинини онно хааллара сатаабыттарын кини хаалбакка рядовой учууталынан бу үлэтин түмүктээбитэ. Учуонай да буолбут буолуохтаах этэ. Ол гынан баран, баҕар, оҕолор дьоллоругар буолуо, тахсан кини элбэх оҕоҕо саха тыла үтүөтүн, саха тылын сүмэтин биэрэн оҕолорго дьоллообут буолуохтаах диэн сыаналыыбын. Мария Афанасьевна чааһа кыра эбитэ эбитэ дуу, хайдах эбитэ дуу киниэхэҕэ биир сыл саха тылын кытта тугун история уруогун биэрбиттэр этилэр Степанов Колялаах кылаастарыгар оруобуна. Ону буоллаҕына кини эмиэ хайдах бэйэтин литературатыгар кэпсиирин курдук сүрдээх үчүгэйдик кэпсиир быһыылаах. Арай туран буоллаҕына туохха ити эргэ школаҕа Перемена бириэмэтигэр дьэ ити аттынааҕы улахан кылаастан дьэ ыһыллан аҕай таҕыстылар уолаттар. Дьэ Степанов Коля гинтити Азаров Андрей Николаевич саҥалар олох дьэ биһи Македонскай Александр Македонскайдарбыт биһи кимнээхтэрбит эрэ дии олох туох да дьэ хамаандаҕа арахсаннар сэрии бөҕө кытаанаҕа. Ону мин истэн бараммын күлэбин, ону Мария Афанасьевна этэбин да эһи билигин ити Македонскайы бардыгыттар диибин. Аһаа диир. Сразу уруогун темата кытта биллэр эбит. Оҕолорун уже Македонскайы уже туохтаан эрэллэр. Переменаҕа уже оонньоон эрэллэр диибин. Наһаа да үчүгэйдик кэпсиигин быһыылаах тугуй дуу диибин. Ээ, ол мен кинилэргэ остуоруйа курдук кэпсиир буоллаҕым дии. История курдук буолбакка диир. Онтукайа кидик наһаа үчүгэй буоллаа дии да оҕолор ордук тиийимтиэ буоллаа дии. Ол иһин ол оҕолор тахсаннар сразу оонньууга кубулута оҕостохторо дии темаларын. Итинник. Дьэ билигин оттон сааһыран олороммут иллэҥсийбиччэ диэбит курдук таах олоруохтааҕар кыралаан суруйа сатыыбын, ону-маны бэйэм таах баҕардахпына. Ордук билигин ити дьүөгэлэрбин дьээбэҕэ диэх курдук наар суруйа сылдьабын, суруйталаабытым. Ону бу дьүөгэм туһунан истиҥ тылларым диэн ким биир баар суох дьүөгэм Нам эмиэ туох Кэбээйи эмиэ көһүүтүн кыттыылааҕа Чурапчыттан төрүттээх эмиэ Ольга Попова туһунан суруйбутум баар. Уонна дьүөгэм Балбаара туһунан суруйбутум. Ону дьоннор ааҕан бараннар ол Балбаара туһунан суруйбуппун сүрдээҕин астыммыттар этэ. Тоҕо диэтэххинэ бу олохтон наһаа билбэттэр эбиттэр этэ. Бу диэн ол иһин оо кыһалҕалаах да олохтоох эбит. Балбаара туһунан биллибит диэннэр сорохтор эмиэ инньэ диэн ылбыттара. Оттон миэхэ махтаммыттара курдук дьүөгэлэрэ, билэр дьонноро игин. Онтон быйыл буоллаҕына Бодуруган туһунан эмиэ биир дьүөгэм Мария Афанасьевна Корякина туһунан эмиэ суруйдум. Онтукайбын эмиэ оттон бэйэм санаабар үчүгэй баҕайытык табыллыбыт курдук этэ. Мария Романовна, онтон ити хоһоон кыра кыралаан хоһоон суруйар эбиккин дии. Онто хоһооҥҥун үчүгэй баатык көрөҥҥүн ааҕан иһитиннэрэр ити били иннигэр баар этэ дьэ. Били борооску туһунан этэ да. Ааҕар. Бу ону эн интириэһиргээтин дибит да. Ону былаана куоракка биир урук биир кэмҥэ миэл туохтаҕына хаччы суох кэмэ суох буолбута дии. Ону куоракка арай биһигини туохха ыҥырдылар юбилейга Тааттаттан Кыйыттан төрүттээх ийэм аймаҕа племяннига оҕо биэһин сааһын туолбутугар ону дьэ хаччы суох тугу бэлэхтиибит да тугу бэлэхтиибит дэстибит. Туома. Мин быраатым Рома буоламмыт, оттон арыйда туома туран баллаана эттэ: «Ээ, оттон хаччыбыт игин суох оччону туох хайын сүөһүтэ бэлэхтиэх айын аны күһүн туох идэһэ оҥостуохтара буоллаа дии» диэтэ. Ээ, ити кырдьык диэмин үөрэ түстүбүт. Инэн буоллана дьэ сүүрэн тахсаннар хаартыскаҕа түһэрдилэр ол тыһаҕастарын саахтаах баай өттүктээх игин гына. Онтон миигин буоллаана дьэ эн онно сөптөөх гына туохтара суруй диэтилэр. Ону мин тураммын дьэ ол оҕус тыһаҕас туһунан оҕус тыһаҕас монолога диэн суруйдум. Ону киллэрэммин хаартыскатын көрдөрөн тураммын ол монологпутун ааҕаммыт улахан биһирэбили ылбыппыт. Намнар бу сүрдээхтэр сүрдээх да толкуйдууллар эбиттэр игин диэннэр дьэ куораттааҕы, Тааттатааҕы аймахтарбытыттан хайҕал ыламмыт сүрдээҕин үөрэммит дьэ хата наһаа үчүгэй бэлэх туттараммыт таҕыстыбыт диэн үөрбүппүт аҕай. Ону чэ мин ол монологу ааҕан биэриим. Маны ааҕан истэхпинэ буолла ол быраатым бастакы этиибин ааҕарбын кытта ойон турда уонна туох да дьэ куттанна аҕай хайа убай бырааппын хаал эмиэ ыҥырбакка хаалларбыт буоллахпыный диэн баран онтон салгыытын истэн баран күлэн тоҕо барда дьэ үөрдэ аҕай. Убайым Уйбаан дорообо. Эн бакаа миигин билбэккин, дьолоҕойгор оҕустарбаккын. Онон бэйэм туспунан билиһиннэриэх тустаахпын. Мин Нам Хомустааҕар 2 сыллааҕыта күн сирин көрбүтүм. Хара эриэн дьүһүннээх, икки муос, түөрт туйах дуомнаах, үрдүк хотон дьиэлээх, оҕус борооску буолабын. Тойонноох хотунум Арамааннаах Тамара көрөн-истэн сыл баччатыгар аҕаллылар. Арай биир үтүө күн тойонум Арамаан киирэн кэллэ хотоҥҥо, сургуччу көрөн туран: «Нохоо, убайгар Уйбааҥҥа бэлэх буолар буоллун, оннук уураах таһаардыбыт» диэтэ. Онон мантах-антах эйиэнэ буолар буоллум. Билсиһэ таарыйа күлүкпүн ыытабын, миигин мыына көрүмэ, тас көрүҥмүн сөҕүмэ, эчи маратын диэн сиримэ. Самаан сайын кэлиэҕэ, очоппут үүнүөҕэ, уойан-тотон, сыанан саба бүрүллэн, килэс гына түһүөҕүм, тыһаҕас бэрдэ буолуоҕум. Көрдөһөбүн эйигиттэн, баҕар иит, баҕар тутун, ботуччу сыанаҕа туруоҕум. Идэһэ бэрдэ буолуом, харда сурук эрэйбэппин, арай биирдэ эмэ турукпун көрө тахсаар, бэлэх идэһэн оҕус тыһаҕас. Биһиги дьүөгэбит Балбаара биэстии сыл буола-буола хайаан даҕаны аймах-билэ дьоннорун ыҥыртаан юбилейдиир идэлээх. Наһаа сөбүлүүр кини итини дьону мунньарын, кини сүрдээх истиҥ үчүгэй, үчүгэй дууһалаах киһи. Дьэ ол иһин былаан эмиэ Балбаарабытыгар 60 сааһыгар дьэ үөрэн-көтөн тиийдибит уонна эмиэ дьүөгэбэр анааммын маннык эмиэ чэ кыра оҕус бэлэх хоһоон суруйдум. Муһуннубут бүгүн эмиэ уочараттаах юбилейга, Балбаарабыт дьоро күнүн бэлиэтэһэр киэһэҕэ. Дьүөгэлэрин кыргыттар дьоһумсуйа туттаннар, намылыһан наскылдьыһан эҕэрдэлии кэллилэр. Оҕо сааһы санаһа, ону-маны сэлэһэ, юбилейтан юбилейга көрсүһэбит дэҥҥэ биһим. Балбаарыскы дьүөгэбит биэстии сыл аһарбакка бииргэ түмэр идэтинэн бүгүн эмиэ хомуйтаата. Оторос-моторос уолаттара, кыталык курдук кыргыттара сылы-хонук оҥостон, ситэн-тупсан турбуттар. Ийэлэрин үбүлүөйүн иилээн-саҕалаан үөрпүттэр, аймахтарын, доҕотторун бу күн хото ыҥырбыттар. Ийэ дьоло диэн бу буоллаҕа, оҕолорун махталлара, онтон ордук туох кэлиэй, туох наада орто туруу дойдуга. Истиҥтэн иһирэх Истиҥтэн иһирэх, иһирэх тыллар ис дууһа иэйиитигэр урут угуттанан, истиҥ дьүөгэбит аатыгар иһирэхтик иһиллэллэр. Бырааһынньыктарга сылдьар сүрдээх үчүгэй, конечно, юбилейдарга гин ыҥырыллар. Сүрдээх ыарахан үөрэппит оҕон олохтон барара. Ону мин биир саамай дьэ таптыыр оҕом барылына таптыыр буоллаҕым дии, ол гынан баран иһин биир таптыыр оҕом бу Васям Баишев эрдэ баҕайы олохтон туораабыта. Онно баран ото бүтэһик суолугар атаарсыбытым уонна түөрдүөн хонугар бэйэм туох ахтыыбын таһаарбытым. Суруйбут. Онно бу Вася буоллаҕына бу хас сыллаахха диэбит этэй? Бэс ыйын 27 күнүгэр 2014 сыллаахха кинилэр бүтэрбиттэрэ 30 сыла буолбут эбит. Онно балаҕаҥҥа кэлэннэр бырааһынньыктаабыттара. Онно кэлэн хойутуу оһоҕос кэлбитэ, туох даҕаны сып-сырдык таҥастаах, үөрэн мичили, наар үөрэ сылдьар этэ кини. Үөрэн мичилийэн киирэн кэлбитэ уонна дьэ кэккэлэһэ олорон аһаан игиннээн баран, дьэ дьиэҕэр бар, дьиэбэр барыам этэ диэбиппэр дьиэбэр, дьиэбэр аҕалан биэрбитэ манна массыынатынан. Онно тахсаары олорон буоллаан эппитэ Дьэ ол хаана уже ыалдьан эрэр эбит оказывается. Мария Ивановна мин орто дойдуга мин икки киһини хаамай күндүтүк саныыбын. Маамабын уонна эйиигин диэбитэ. Онтон сүрдээҕин соһуйбутум, үөрдэҕим дии уонна долгуйбутум даҕаны. Вася мээнэ итинник тыл бырахтана сылдьыбат киһи. Оннук туохтаах сэмэй даҕаны, эмиэ дуоспуруннаах даҕаны. Онон бачча кырдьык улаханнык убаастыыр буолан инньэ диэн тылы гыннаҕа диэммин сүрдээн долгуйа истибитим. Ханнык баҕарар киһини ыалга киирдэхтэринэ, эбэтэр билбэт сирдэригэр хантан хааннааххын, кимтэн кииннээххин диэннэр хайаан да син биир ыйыталаһаллар. Ол иһин мин бэйэм бу ахтыыбын төрөппүттэрбиттэн кинилэр тустарынан кэпсэҕэлиэхпин баҕарабын. Аҕам Нам улууһун Бастакы Хомустааҕар Эй, Үөдэйигэр төрөөбүтэ. Алта бииргэ төрөөбүттэр бииргэ төрөөбүттэрдээхтэр этэ. Бары сүрдээх үтүө холку, сүрдээх дуоспуруннаах, сүрдээх сэмэй майгылаах дьоннор үс уол уонна үс кыыс этилэр. Билигин оттон кинилэр сыдьааннара Үөдэйгэ сүрдээх элбэхтэр, хаан аймахтар. Аҕам Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа. Кини сэриигэ сылдьан араанньаны бааһыран төннөн кэлбитэ. Ол туһунан миһи билбэппит буоллаҕа дии. Ону буолла бу ким Сэмэн Сэмэнэбис наһаа үчүгэйдик эдэр сылдьан, эдэр уолаттар сылдьаннар бу оттуу сылдьан кэпсиирин мин өйдүүр этим. Ону бу Сэмэн Сэмэнэбис ол хаана тоһуоҕа кини уже улахан киһи буолуохтаах. Онтон Мин былаан бэһискэ, алтыска, сэттискэ үөрэнэ сылдьаммын аҕабын кытта тэбис-тэҥҥэ сопхуос звенотугар, отун звенотугар сылдьыһар этим. Ону аҕам киэһэ буолла даҕаны уолаттарга сэриигэ сылдьыбытын иһин кэпсиир быһыылааҕа. Оҕолор, уолаттар, ыччаттар киэһэ буолла да дьэ Роман кэпсээ да кэпсээ диэннэр олох сыттылар да кини ахтыытын истэ истиэхтэрин баҕараллар. Ону кини хадыра Намыын баҕайы куоластаах уонна буолла туохтук хаҥарар. Хадыр иһин наар ол өлүүнү-сүтүүнү буолбакка, кыралаан хадары били көрдөөх түгэннэри кэпсиир быһыылаах эбит этэ. Ону бу хата ким арамааннар быһылааннарыттан диэн Семен Семенович Колесов үчүгэй баҕайы ахтыылары оҥорон бэйэтин кинигэтигэр таһааттар бэчээттэппит этэ уонна бу миэхэ оттон устан бэлэхтээбиттэрэ. Онон кини үйэтиттэҕэ дии. Онтон дьиҥинэн буолла аҕам оттоо сэриигэ сылдьан снайпер диэн кинини оттон снайпердар снайпер буолбут быһыылаах. Ол гынан баран буоллаҕына ол сэрии сэрии бириэмэтигэр ньиэмэс снайпериттэн, фашист снайпериттэн оҕолор бэйэтэ бааһырбыта. Уонна кыҥыы ыһыттаҕына кинини кини урутуон иннинэ анарааҥҥыта урутаан уҥа илиитин маннык бүтүннүү буулдьа тоҕо солоон барбыт этэ. Уҥуоҕун тоһутан игин илиитэ такыр этэ. Инэн оннук оһон кэлбит этэ. Вот именно онтон араас сэрииттэн кинини армия сэрииттэн төнүннэҕэ дии бааһыран. Ол кэлин сопхуоска үлэлээбитэ уонна ити Ааллаах Үүн диэн туохха айаҥҥа кытта сылдьыспыта. Сүрдээх аһаматын этэ да суох буоллар туох этэ. Барыны бары сатыыр, техникаҕа дьаха сыһыаннаах уонна онно оҕолорго наһаа үчүгэй сыһыаннаах. Сайын хайдах да бэйэтэ оҕолору мунньан ити билигин Егоровтар, Иван Ивановичтаах оннуларыгар ити сыыр үрдүгэр туох кирпииччэ үктэтэр этэ оҕолору. Уонна онтукайын буһаран, кыһынын буола бу ыаллар саҥа дьиэҕэ киириилэригэр онно бэйэтэ кирпииччэнэн оҥорбут кирпииччэлэринэн оһох оһох туттаталаан биэрэр этэ. Олор кини бу холобура билигин ити Сивцева Мария Романовна Чоҥко Маайаҕа, Бөтүрүөбэ Суонньа дьиэтигэр игин тураллар, отут хаҥардыҥҥа диэри турбуттара. Эмээхиттэр олох туохтаппат этилэр, көтүттэрбэт этилэр. Туох өйдөбүнньүк курдук курдук саныыллар этэ. Киниэхэ сүрдээх ичигэс, сүрдээх бөҕө буолар диэннэр. Вот, онон аҕабын сүрдээх күндүтүк саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ кини майгытынан даҕаны сүрдээх үчүгэй, миигин биирдэ даҕаны миигин биирдэ даҕаны мөхпөтөҕө диэхпин сөп. Уонна дьиҥнээҕи буолан холобура учуутал игин батта бу дьиҥнээх норуодунай учуутал курдук этэ. Сэмэн, сэмэнээн онон ыһыытаан-хаһытаан хаһан да мөхпөт этэ. Икки түбэлтэни өйдүүбүн гына дьэ уһуна бэрт буола диэммин ону ахтыбаппын. Онтон саха норуотугар буоллаҕына бу Аҕа дойду Улуу сэриитэ алдьархайдаах улахан эмиэ алдьатыылары, кээһиини аҕалбыта. Олортон биирдэстэринэн буолла бу ордук сахаларга Чурапчы көһүүтэ улахан алдьатыылаах, улахан хоромньулаах оттон эмиэ түгэн буоллаҕа дии. Олорго бу мин ийэм түбэспит оруобуна ол саҕана Чурапчыга Төлөй нэһилиэгэр кэргэнин кэргэннээх түөрт оҕоло хас хаста даҕаны элбэхтик оҕоломмуккаммын оҕо турбакка дьэ түөрт эрэ оҕо ордон ол сэрии төрдүн 1992 сыллаахха түөрт оҕотун кытта ол Чурапчы көһүүтүгэр хабыллан Кэбээйигэ тиийбит этэ. Онно тиийэн икки оҕото өлбүтэ, икки оҕотун кытта бу Хомустаах сирин буланнар манна олохсуйбуттара. Кыыһа Анна Дмитриевна, уола Михаил Михайлович диэн. Аны интэриэһинэй диэн баар ити уола Михаил Михайлович дии, кыыһа буолла Анна Дмитриевна. Дьиҥинэн биир киһиттэн төрөөбүт оҕолор. Ону Ону Миисэм буоллаҕына баҕа үөрэхтээх үөрэхтээх курдук мин аҕам аатынан Михаил буолбут буолуохтаахпын, ону мин аҕам Михаил Михайлович буолуохтаахпын. Эдьиийим буоллаҕына суох Миитэрэй диэн ыҥыраллар этилэр, ону Миитэрэй, Миитэрэй буолуохтаах диэн Анна Дмитриевна дэттэрин. Дьону докумуоннарын иккиэнин оннук оҥорон кэбиспиттэр этилэр. Онон биирдэстэрэ Михаил Михайлович, биирдэстэрэ Анна Дмитриевна. Биир ийэттэн аҕаттан төрөөбүт дьоннор буоллахтара дии. Вот манна кэлэн ото ийэм сүрдээх олох кыһалҕанан тах көрбүт этэ, ото бары даҕаны буолуоттар. Чурапчы көһүүтүн кыттыылаахтар барахсаттар. Көһүүгэ сүрдээх ыарахан олоҕу олороннор. Манна кинилэр ити ким Лаврентьева Мария Степановна диэн Лаврентьева Мария Петровна ийэлэр үс кыыһынаан кэлбитэ хата оҕолоро этэҥҥэ кэлбит өлбөккө-сүппэккэ манна Хомустааҕы булбуттар этэ. Кинилэр Пинигин Пантелеймон Пантелеймоновичтаах этилэр, кэргэнинээн Аана Аана диэн бары ааттыылларына биһи оҕолор ол туох аҕа аҕа аатын игин өйдүү барбат буоллахпыт Ааныс да Ааныс дииллэр, ол иһин Аана Пантелеймон Мэнтэлимиэн кэргэнэ Аана диэн ааттыыллар этилэр дьэ. Вот уонна ити Абрамова Матырыастаах көһөн кэлбиттэр этилэр. Дьэ түөрт-биэс ыал буоланнар манна кэлэннэр тохтооннор салгыы атын айаннаабакка манна олохторун буланнар ол мин аҕабын кытта 1945 сыллаахха сэрииттэн эмиэ бааһыран кэлбит киһини кытта булсан дьиэ-уот тэринэн хата биһи түөрт оҕо биэс оҕо төрөөбүт этэ онтон эмиэ үс эмиэ олохтон туораабыттар этэ биһиги ити бырааппынан Роман Романовичтыын икки хааламмыт бу кырдьан олордохпут дии сааһыран вот төрөппүттэрим туһунан эттэхпинэ ситинник Хас биирдии киһи учуутал буоларыгар ханнык эбэтэр ханнык эрэ идэҕэ уһуйулларыгар кинини ким эрэ син биир уһуйар, киниэхэ син биир күүс-көмө, сүбэһит буолар. Оттон миэхэ буоллаҕына бу оннук сүбэһиппинэн, бастакы учууталбынан мин ааттыыбын үлэһит буолбуппар Яков Гаврильевич Павлов диэн Чурапчы Мугудайыгар олорор учуутал этэ. Саха СССР үтүөлээх учуутала оччолорго. Ону мин кинини хантан булан талан ол киниэхэ практикалана тиийбиппин диэтэххэ, Төрдүс курска отон саамай били основной практикаларбыт буолалларыгар учууталларбыт начальная школа игинти улахан сурунааллары бэрийэҥҥит көрөҥҥүт методиканы үчүгэйдик көрөҥҥүт онон уруоккутун бэлэмнэнин дииллэр этэ. Ону биир кинигэ сурунаалы арыйбыппар арай Николай Васильевич Егоров диэн эмиэ республика учууталлар үөрэхтээһин үрдэтэр институкка үлэлиир киһи учуонай эмиэ бу Яков Гаврилович туһунан арай суруйбут. Арай Чурапчы уонна Мугудай. Ээ мин ыллым ханаатым мин ийэм дойдута диэммин. Онно аймахтарым бааллар. Дьэ олорорго гин үчүгэй буолуо диэх курдук диэн санаан бараммын. Мин бу бу киһиэхэ тиийээччи онум кырдьаҕас эбит уже. Ону тиийбиппэр буоллаҕына бастаан тохин биир администрацияҕа дириэктэргэ киирэр буоллаҕын дии. Үчүгэй баа дириэктэр олорор эпэдэр. Ону миигин эттэ. Яков Гаврилович кылааһыгар мин эйигин киллэрбэппин диэтэ. Төһө бу сүрдээх улахан кылаас диир. Манна араас ити бу Чурапчы кэккэ нэһилиэктэриттэн туохтарын ыарахан иитиилээх оҕолор игин кэлэннэр үөрэнэ сылдьаллар. Онон эн кыайыаҥ суоҕа диэтэ миигин. Ону мин киниэхэ кэлбитим диэн ман олоробун. Ону онтон ыксалын ырда. Ону ким эйиэхэҕэ кэлбит бу оҕо диэтэ. Ону мин биэримээри гынабын, атын Ирина Васильевна биэрээри гынабын первый класска диэтэ. Суох, анаан кэлбит оҕо буолла кэлэн үлэлээтин диэтэ. Ини мин киниэхэҕэ дьэ сырыттым. Балтараа ай сырыттыбыт. Ол тухары буоллаҕына бу үлэтэ элбэҕиин эбит, оказывается, учуутал үлэтэ да аҥардас үөрэтэр эрэ буолбакка, ону таһынан агитзона начальнига эбит, драм-кружок начальник туга салайааччыта эбит, игин онно барытыгар миигин киһи аайы ырытыннарар. Син биир эйиэхэ общественнай үлэ хойут син биир баар буолуох онон барытын билиэххин наада диэн. Аны балтараа ый устатыгар дьиэбит ыалбытын иккитэ кэрийдибит. Дэриэбинэ сүрдээх улахан. Аны була сорохторо фермалар буолла булук олох тыаҕа олороллор. Онно кытта тиийтэлиир. Ону тиийэн дьэ ыаллары онно кытта билиһиннэрэр миигин, ийэлэрин, аҕаларын кытта. Оннуттан кэпсэтиннэрэр, бэйэтэ кэпсэтэр, ону миигин төрөппүттэри кытта хайдах кэпсэтэргэ үөрэтэр быһыылаах. Онон дьэ киниэхэ тохтонум. Онтон миэхэ сорудах биэрдэ биирдэ. Кылааһа помиляйда диэн. Ону мин была сатаан уруһуйдаабаппын да хайалааппын да. Сатаан помиляйдаабаккабын оннук кэллим. Ону туохпар гос практикабар была тугун ассыҥкабын түөрдүү туруорбут. Эчи мин үөрдүм. Били эппитин толорботох тохтор түгэннэрдээхпин аны кылааһым буолла хорҕото кыайбаппын. Бэйэтэ ханна эрэ наадаҕа баран хааллаҕына хаалларан кэбистэҕинэ отуттан таха оҕо миэхэ олох кыаттарбаттар. Үөрдүм түтүөт да буолбутугар. Ону киирэн характеристиканы биэрдим илии баттатаары дириэктэргэ. Ону дириэктэрим балаһахтан ылатта. Бу тоҕо түөрдү турарбытый диэтэ. Ото сөп диэтим мин. Ону барыгар эрэ кими Яков Гаврилович диэтэ. Ону ыҥыран киллэрдим ону. Яков Гаврилович тоҕо бу оҕоҕо эн түөрдү туруордун диир. Практикаҥҥа биэһи туруоруохтааххын диэтэ. Нэһилиэнньэ барыта билэр, дэриэбинэ дьоно барыта билэр. Түүннэри күнүстэри боҕо сылдьар диэннэр ырбыт аҕай дииллэр диэн диэтэ. Ону дьэ ону гымматаҕа, аны гымматаҕа эппиппин ону толорбута, маны толорбута диэн эттээтэ. Мин сөп диэн. Инэн дьэ иҥин биэрбэтэҕэ кини даҕаны дириэктэргэ. Бу онон кэннигэр буолан бу наһаа үчүгэйдик хоруйбут эбит. Олох маннык ааҕан биэриэхпин Ааҕан дэтиннэрэ. Оҕобор Мария Романовнаҕа харыстаан уура сылдьан көр уонна мин курдук биир да оҕо иккис сыл хаала хаалбатын ситиһэн, ситиһэр инниттэн киэҥ дэгиттэр сайдыылаах, дьиҥнээх коммунизм дьонун иитэн таһаар, харыстаабакка үлэлэ, бэйэҕин сыраҕын харыстаабакка үлэлээ. Саамай главнайа үлэ чэпчэки өттүн батыһыма. Эн практикаҕын барбыт учууталыҥ Павлов диэн. Үчүгэй баҕайы да ыланнар тоһорохтор таах биир икки этиини этэн суруйан биэрэр кини буолла ис дууһатыттан. Бу оттон ол саҕана кини Саха АССР үтүөлээх учуутал этэ. Онон үчүгэй киһиэхэ кини практикабын барбытым дии. Сөп оттон иккис киһинэн буолан мин ааттыахпын баҕарабын. Никита Михайлович Ларионовы. Кини былыргыта кыра эрдэхпинэ партизан орто оскуола 8-7 кылаастаах, онтон 7 кылаастаах оскуолатын өр сылларга салайан олох оскуоланы республикаҕа кытта биллэр оҥорбут киһи буолар Никита Михайлович. Эмиэ Саха АССР үтүөлээх учуутала. Үөдэйгэ учууталлыы кэлбиппэр аан бастаан кини онно уже дириэктэрдээн бүппүт, кырдьыбыт, наставник учуутал буолан үлэлии сылдьар эбит этэ. Дьэ миигин бэйэтигэр олох сразу ылбыта уонна эмиэ дьэ хайдах үлэлииргэ, иҥнииргэ уһуйан киирэн барбыта. Ону үчүгэйэ диэн кини даже уруокпар маннык киирэн олорор этэ. Ону дьэ олорон эрэн мин үөрэтэбин, кини онно олорон эрэн суруйар, оннооҕор маннык гынар. Мария Ивановна тохтоо эрэ, бу бу ыйытыыны маннык ыйытыахха эрэ диэн олох итинник практикантканы үөрэтэн эрэр курдук уруогун уруокпутун ыытар этибит. Ону мин сүрдээҕин тыл махтанабын. Элбэҕи миэхэ аҕаттан кини сүбэлээн-амалаан учуутал буоларбар төһүү күүс буоллаҕа диэбиттэр. Хаартыска сурук сылдьар. Мария Ивановна Дорома диэн. Дьэ ким хоруйдугар? Отчуот сурук бу да. Бу Захарова Мотя. Дьэ кылгастык. Суруйбут ахсынньы 26 күнэ 2002 сылла. Дьэ. Аха. Суругум маҥнайгы строкаларыттан итии-истиҥ эҕэрдэтэ тутан кэбис, бөөлүүн түһээн бииргэ үөрэммит оҕолорбун уонна эйиигин түһээн көрөммүн ахтылҕан иэйиитигэр куустаран сурук суруйарга сананным диэбит. Уонна дьэ манна оҕолоро уруулара дьэ хайдах ким хаһан төрөөн, ким тугу гынан туохтаабын отчуот курдук суруйан иһэр. Онтон кэнники буоллаҕына биирдэ арай Тугу бу Кэскил хаһыаты мин олох учууталлаахпыттан ылата суруттарабын куруутун. Билигин даҕаны суруттарабын. Онно эрэ биир туохха эрэ үчүгэй баатык оонньообутум оҕус буолуон сөп диэн наһаа үчүгэй оҕо сааһым ахтылҕана диэн Мотя Мотрена Николаевна Тимофеева эмис Амма туга ыстатыйата тахсыбыт. Онно буола хайдах били эн кими билэрин эбитэ дуо? Попова Харгыны билээн дии? Билэ. Аха, ол балта Ньургустааналыын хайдах оскуолаттан үргүлдьү ойбоҥҥо аллара киирэннэр уу Ньургустааны ууга түспүт эбит. Хайдах ону? Аха, халтарыйан оонньоон сылдьаннар. Ойбон иһэр түһэ хаалбыт, уонна хата бу суумкатыттан иҥнэн хаалбыт. Онтоотон барыа эбит. Ону бу биирдэ эмэ маннык туохтааммын көрсүһүүгэ мин маны кэпсээтэҕим бу маны ыламмын онно ол механикаш дириэктэр дуу воспитательный завуч эмиэ чуут уһулла сыспыппын дии үлэбиттэн диэбитигэр диэн эмиэ күссүүппүн күссүү ол саҕана оннук буолтубул иэдээн буолуо да бу оҕолор первый класс оҕолоро Атарай сумкатын арай устан хаалларан хатааһылыы сылдьыбыт буоллун буоллун иэдээн дии Ону бу онно диэн түбэлтэтин суруйбут сөп. Истээх таҥастаах сүгэһэр суумкалаах иккиэн биирдии ойбоҥҥо сүрдээҕин астынан ыра санаан туолбутунуу дьоллоно дуоһуйа хатыыскалыы сырыттыбыт диэбит. Арай эмискэччи кэннибэр уу тыаһа барчалана түстэ, көрбүтүм Ньургустааным ойбоҥҥо быһаҕаһыгар диэри түһэн суумкатыттан иҥнэн хаалбыт. Мин олус уолуйдум, тугу да гыныахпын булбатым, быбыыка оҕойосубат да, көмө көрдүөххэ тула өттүбүн көрүтэлээтим ким да суох, дьиэлэр ыраах, биэрэк үрдүгэр бааллар, дьонтон тардыалаһан көмөлөһөн, арыычча булумахтаһан кыыһым дьэ таҕыста диэбит. Чуу, онтон ханна Били бардылар? сааскы күммүт чаҕыл иэйиитэ барыта мэлийдэ, сүр түргэнник сүүрүү-хаамыы былаастаах дьиэбитигэр тэбиннибит, кыыһым дьиэтигэр дьолго ким да суох эбит, манна бу суох этилэр ким даҕаны Бу кыыс миэхэ Ньургустааналаах Саргы миэхэ олороллор этэ манна. Ону буоллааны дьиэни хатаан бара сылдьар этибитэ. То хатаан диэн манныктаах тугунан эрэ тряпканан баайан баһыдьыр. Маамалара буола куоракка то ли балыыһаҕа сыппыта, то ли хайаата ыалдьан. Ону биһиэхэ да иэдээн буола сыспыт кырдьык аха. Ону буоллааны арай ол дьиэҕэ киирбиттэр тоҥ дьиэ буолла. Ол саҕана оһоҕунан оттуллар центральный. Ону киирбиттэр тоҥ, уонна буоллаана туох нагревателлэр бааллар сити маннык кыра. Оннук нагреватели холбообуттар уонна ол үрдүгэр били туохтарын Таҥастарын. аха унтуларын туохтарын да уурбуттар. Уонна буруо тараа бөҕө бити курдук буолан истээн хата бу Ермолаева Анна Васильевна рядом олорор. Бу ааҥҥа Саргыла бу ааҥҥа буоллаҕына Ольгалаах бу ааҥҥа ааны солорор этэ. Онно арай кини били эбиэтигэр киирэн иһэн сыт Сыт. Куһаҕан сыт кэлэн тохтоон аны арыйбыта доҕоор ол онно дьаабылана сылдьаллар үһү кыргыттар. Ону өссө ааныс түбэспэтэ буоллар өссө баһаар игин Өссө буолуон олохтоҕуна сөп ыраатыы ыраатыы эбиттэр. Онтон дьэ ол кини дьэ туохтаан түҥ-таҥ тутуталаан үөһэ аллара түһэттээн дьэ барытын дьаһайдаҕа дии. Манна буолла били бириэмэни чаһыны үөрэтии буолла дии. Ону буола былыргы циферблаттар суохтар, ону буола дьэ хортуоҥканан бары оҥорон аҕалаллар. Дьэ ону били оччо да чааһы көрдөрүн, бачча чааһы көрдөрүн диэҥҥэ нуучча уонна математика уруоктарыгар бу туохтар ынырыктык туһалыыллар этилэр. Анча көрөн көрдөрөн аҕай олороллор. Мотя бу олорор Захарова. Бу Кузя олорор, бу Сергеева олох прямой олох олорор дьэ итинник олороллор. Чү бай дии холобура. Уонна буоллаҕына тылларын сайыннараары билигин элбэхтик дьэ хаҥарда сатыыр хоһоон игин үөрэттэрэ сатыыр. Таах тура-тура хоһоон били этиэхтэрэ да. Ол иһин өссө тугу эрэ арыйдык туохтаах киһи курдук телевизор оҥотторор этим. Хортуоҥканан Дьэннэ көстөөрү олох остуолга ууран биэрэн дьиҥнээх телевизор курдук ханыылар. Уочаракка тураллар аҕай. Наача хаартыска Сергеева бу хаат туохтуу турар. Тыл этэ турар. Вот да. Бу Степанов Николай Николаевич кэлэн бэлэхтээбитэ. Мин бу чороону олох сүрдээҕин саамай дьэ ытыктыыр Илья Егорович Винокуров Кэбээйи били көһүүтүгэр Чурапчылар Чурапчылар Кэбээйи көһүүтүгэр сыыһа сокуон тахсыбытын кини көтүттэрбит киһи кини буолар буоллаа диэбит да ол иһин буоллаҕына Кэбээйиттэн биһи дьоннорбут бу хомустааҕы булбуттара ону бу Винокуров дьаһалынан ити көһүү тохтотуллубута. Ол иһин былааны бу чороону мин Винокуров рельефтаах чороону наһаа күндүтүк саныыбын. Маны көрдөрбүн эрэ хайда эрэ ийэбин, убайбын, эдьиийбин хайдах курдук кыһалҕалаахтык айаннаан, хайдах курдук кыһалҕалаахтык ол Кэбээйигэ олохсуйан, Чурапчыттан да саҕалааннар хайдах курдук кыһалҕалаах олоҕу, аччыгы, аччык туор олоҕу билбиттэрин санаан кэлэбин уонна киһи даже кыратык хараастыах да курдук. Ол иһин миэхэ бу чороон саамай күндү. Махтанабын ыраас күҥҥэ Күн ийэбит сылаастыыныгар Махтанабын сиргэ төрөөн Киһи хара буолбуппар Махтанабын дьылҕабар Дьикти кэрэ ырыатыгар Махтанабын дьылҕабар Дууһам уотун сырдатарыгар Махтанабын дьылҕабар Таптал уотун билбиппэр Махтанабын айылҕабар Ийэ буолар дьолломмуппар Махтанабын дьылҕабар Дьикти кэрэ ырыатыгар Махтанабын дьылҕабар Дууһам уотун сырдатарыгар Махтанабын бары дьоммор, Үөрэ көрсөр дьүөгэлэрбэр. Татары.